Habari leo magazetini. Today in media. Aujourd'hui dans les médias. Uyu munsi mu itangazamakuru. Kuva kuwa mbere kugeza kuwa gatanu kuri Primo Media Rwanda. Nonge kubasuhuza ndabifuriza kugira ibihe byiza nshuti bakunze wa Primo Media Rwanda. Mayikaze muri gahunda y'umunsi mu itangazamakuru. Visit Rwanda igiye kwamamazwa no muri Amerika. Aimable Karasira yamwe n'icyaha kimwe mu byo yaregwaga akatirwa gufunga imyaka 5. Mu karere ka Musanze umugore arashinjwa kwica umugabo we amukubise ishoka. Mu makuru y'Urwanze y'u Rwanda Joseph Kabila yakatiwe urwo gupfa. Muri iki gihugu cya Repubulika ya Demokarasi ya Kongo kandi abaturage b'Ikisangani batangiye kwikanga M23. Minisitiri w'Intebe wa Uganda yakuriye inzira ku murima abategereje impinduka mu matora ya president. Muri Madagascar president yasheshe guverinoma nyuma y'imyigaragambyo y'urubyiruko. Na mu gihugu cy'Ubufaransa ambasaderi wa Afrika y'Epfo yiciwe muri hoteli i Paris mu murwa mukuru w'iki gihugu. Netanyahu wa Isiraheli yasabye imbabazi Qatar. Trump we yatutse ibihugu byemeye ubwigenge bwa Palestine. Mu ivuriro Everlife nahivurije umwijima mivuriza n'iby'amabanga y'abashakanye. Bankoraho riraka n'abahanga pe. Nyuma yo kugira ikibazo cy'imisemburo mike bandangiye ivuriro Everlife ndarigana baramfasha icyo kibazo kirakemuka. Nyuma naje kujyana n'umubyeyi wanjye afite ikibazo cya hypertension ubu ngubu n'umuziba. Nashishikariza abantu bafite ibibazo by'imisemburo bigatuma batabyara bigatuma imihango yabo itaza neza nkuko bikwiye kuba mwagana ivuriro Everlife bakabafasha. Murakoze cyane. Ivuriro Everlife rikorera Nyabugogo rimaze kuba ubukombe mu Rwanda no hanze yarwo mu kuvura indwara bakoresheje imiti y'ibimera kandi itunganyijwe neza mu buryo bw'ibinini, poudre cyangwa liquide. Hari abadogiteri batandukanye bagufasha kandi kiza nuko aho waba uherereye hose ku isi imiti yakugeraho cyane ko bakorana na DHL. Mu ndwara bavura twavugamo nk'iz'imyororokere zose, kurangiza vuba no kubura ubushake, indwara zifata abadamu zose, igwingira ry'igitsina, indwara nk'umwijima, diabete, amara, igifu, asima. Abifuza kuva ku biyobyabwenge nabo barabafasha. Ku bindi bisobanuro wahamagara cyangwa ukandikira muganga. Everlife, icyizere cy'ubuzima. Kuri iri segonda nibura abantu 16,000 bari mu kirere mu ndege bava ahantu hamwe bajya ahandi. Kuzenguruka isi bisigaye byoroshye ku buryo uko turi miliyari 8 dusa naho turi abaturanyi kubera uburyo bwo gukora ingendo bisigaye bikorwa. Ikibazo nuko gutegura urugendo bigora. Gukora reservation ya tike y'indege, gushaka visa, ubwishingizi bw'urugendo. Amahirwe twagize nuko hari abantu bazobereye muri ibi bintu kandi biyemeje kudufasha. Abantu nka Ireme Travel Agents Limited, kompanyi nyarwanda iri mu zambere muri service zo gutegura ingendo, ubukerarugendo no kwakira abantu. Kompanyi yemewe n'ihuriro mpuzamahanga ry'ubwikorezi bwo mu ndege IATA. Niba wifuza kujya mu mahanga ku mpamvu izarizo zose, icyo bigusaba ni ugutekereza urugendo rwawe gusa. Ubundi ukegera Ireme Travel Agency bakagukorera reservation ya tike y'indege, bakagufasha gushaka visa, bakagukorera reservation ya hoteli, bakagukurikiranira ibya assurance y'urugendo. Iyo uturutse mu mahanga cyangwa sujyayo bagufata ku kibuga cy'indege ku giciro cya 50% cy'abandi babikorera. Ku bantu bari kure kandi bashobora kwishyura hakoreshejwe ikoranabuhanga online payment. Tuguha link ubundi ukishyura. Ireme Travel Agency ikorera mu mujyi wa Kigali muri Mike mu nzu yo hasi mu muryango wa G41. Hamagara 07 85 36 48 cyangwa 07 89 88 ushobora no kwandika email kuri info@iremetravel.rawa. Wanasura urubuga rwa internet wa@iremetravel.rawa. Ikaze muri amakuru arambuye duhere kuri ivuga ko Visit Rwanda igiye kwamamazwa no muri Amerika. Urwego rw'u Rwanda rushinzwe iterambere RDB rwavuze ko rwagiranye amasezerano yo kwamamaza u Rwanda binyuze muri Visit Rwanda n'ikipe ya LA Clippers na LA Rams zo muri Leta Zunze za Amerika. Los Angeles Clippers ikina shampiyona basket muri Amerika, naho Los Angeles Rams yo ikina muri shampiyona ya football muri Leta Zunze za Amerika. Amagambo Visit Rwanda yagaragaye mu mastade ahuza abantu benshi muri Amerika, bikaba ari ubwa mbere igihugu cyo muri Afrika cyamamaza muri iyi mikino ikunzwe cyane ku isi. Jean-Guy Afrika, umuyobozi mukuru wa RDB, avuga ko aya masezerano azafasha u Rwanda kumenyekanisha ibyiza rufite, umuco warwo n'ibindi nyaburanga ku baturage ba Los Angeles n'abakunzi ba shampiyona zaho. RDB ivuga ko umwaka ushize u Rwanda rwungutse miliyoni 650 z'amadolari mu gihe intego y'uyu mwaka ari ukugera kuri miliyari 1 y'amadolari. U Rwanda rusanga mu bufatanye n'ikipe ya Arsenal imwe mu zikunzwe mu Bwongereza no ku isi, rukagirana amasezerano nk'aya kandi n'ikipe ya Paris Saint-Germain yo mu Bufaransa, Atletico Madrid yo muri Espagne na Bayern Munchen yo mu Budage. Minisitiri Nduhungirehe yavuze ko yizeye ko u Rwanda rutazasabwa guha inzira abandi bacancuro bari muri Kongo.
Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga n'Ubutwererane Ambasaderi Olivier Nduhungire yatangaje ko u Rwanda rudakwiye kongera gusabwa guhinzira abacancuro bakoreshwa n'ubutegetsi bwa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo mu gihe batsindwa n'abarwanyi ba M23. Tariki 29 z'ukwa mbere k'uyu mwaka M23 yohereje abacancuro barenga 280 bifatanyaga n'ingabo za Kongo mu kuyirwanya mu ntara ya Kivu y'Amajyaruguru. Bose batashye banyuze mu Rwanda buri indege bajyana iwabo i Burayi ubwo bageraga i Kigali. Minisitiri w'Umutekano w'imbere muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo Shaban Luko yanditse ku mbuga nkoranyambaga ati Blackwater, izina ry'abacancuro bakoreshwa na Eric Prince wabaye mu ngabo za Leta z'Ubumwe za Amerika zirwanira mu mazi. Minisitiri Nduhungire yagaragaje ko muri Kongo gusa ariho umuyobozi nka Shaban atera urwenya kwikoreshwa ry'abacancuro mu gihugu cye kandi binyuranyije n'amahame mpuzamahanga arimo iry'umuryango w'abibumbye n'iry'umuryango wa Afurika yunze ubumwe. Yashimangiye ko nyuma yo kwandagazwa ko abacancuro biganjemo abanyaromaniya mu rugamba rwabereye mu mujyi wa Goma mu mpera z'ukwezi kwa mbere bagahabwa inzira n'u Rwanda, Leta ya Kongo kuri biri gukorana n'abanyakolombia binyuze muri Blackwater. Minisitiri Nduhungire yasobanuye ko uretse kunyuranya n'amahame mpuzamahanga gukoresha abacancuro bihabanye n'amasezerano y'amahoro ya Washington n'itangazo ry'amahame ngenderwaho ya Doha yitezweho gufasha Kongo kubona amahoro arambye. Yagize ati kandi nizeye ko u Rwanda rutazongera gusabwa ubufasha mu gucyura ikindi kivunge cy'abacancuro. Hari impungenge ko intambara ikomeye ishobora gusubukurwa vuba kuko M23 igaragaza ko ihuriro ry'ingabo za Leta ya Kongo ririmo abacancuro rikomeje kugaba ibitero ku basivile no mu bice igenzura kandi ko yiteguye kubarwanirira no kwirwanaho ubwayo. Ibice ihuriro ry'ingabo za Leta ya Kongo riheruka kugabamo ibitero harimo Mpeti muri teritwari ya Walikare, Minjenje muri Masisi na Mikenke muri Mwenga. Muri ibi bitero byose hifashishijwe drone zo mu bwoko bwa CH4. Makuru arebana n'ubutabera, Aimable Karasira yahamwe n'icyaha kimwe mu byo yaregwaga akatirwa gufunga imyaka 5. Aimable Karasira wahoze ari umwarimu muri kaminuza y'u Rwanda yakatiwe gufunga imyaka 5 n'ihazabu 500 by'amafaranga y'u Rwanda nyuma yo guhamwa n'icyaha cyo gukurura amacakubiri nk'uko byatangajwe n'urukiko kuri uyu wa kabiri. Urugereko rwihariye rw'urukiko rukuru ruherereye Nyanza Amajyepfo y'u Rwanda rwavuze ko Karasira adahamwa n'ibyaha bitatu mu byo yaregwaga n'ubushinjacyaha birimo icyo guhakana jenoside, icyaha cyo gushingira jenoside n'icyaha cyo guteza imvururu cyangwa imidugararo muri rubanda. Urukiko rwatangaje ko ibirego bibiri by'ubushinjacyaha bitakiriwe. Ibyo ni ikirego cyo kudasobanura inkomoko y'umutungo n'icyaha cy'iyezandonyi. Ubushinjacyaha bwari bwasabiye Karasira gufunga imyaka 30. Ntibizwi niba buzajuririra uyu mwanzuro w'urukiko. Nyuma y'uyu mwanzuro, Bruce Bikotwa wunganira Aimable Karasira utari waje mu isomwa ry'urubanza yabwiye abanyamakuru ko we n'umukiriya we bagiye kureba niba bazajurira. Gukatirwa imyaka 5 bisobanuye ko uhereye igihe yafungiwe Karasira ashobora kuba asigaje muri gereza igihe kiri munsi y'umwaka umwe mu gihe impande zombi zitakwinjira mu bujurire ku mwanzuro w'uyu munsi. Icyaha cyamuhamye cyo gukurura amacakubiri gishingiye ku kiganiro yatanze kuri YouTube ku itariki ya 23 z'ukwezi kwa 5 2021. Yafunzwe hashize iminsi 7 nyuma y'icyo kiganiro kiri mu byashingiweho arigwa n'ubushinjacyaha. Urukiko rwavuze ko yahawe igihano gito ku cyaha yahamijwe kuko yasabye imbabazi abanyarwanda baba barakomerekejwe n'amagambo yavuze mu biganiro bye ngo ashingirwa no ku mpamvu z'uburwayi afite bw'agahinda nk'uko byagaragajwe n'inzobere z'abaganga. Mu gihe cyo gusakwa agiye gufungwa mu nzu ye bahasanze amadolari y'Amerika 10,000, kuri konti ye ngo hari 17,000 by'amayero, naho kuri telefone ye hariho miliyoni 11 z'amanyarwanda. Kuva icyo gihe umutungo we wari warafatiriwe, ubushinjacyaha bwasabaga ko unyagwa ugashyirwa mu kigega cya leta kuko bwavugaga ko ukomoka ku cyaha. Ibyo rero uruhande rwa Karasira rwarabihakanaga. Mu mwanzuro warwo urukiko rwavuze ko ibintu binyagwa ari ibyakoreshejwe icyaha, rukaba rusanga umutungo wa Karasira utarakomotse ku cyaha cyamuhamye uyu munsi kuko ntabyo ubushinjacyaha bwagaragarije ibimenyetso. Karasira yafunzwe guhera mu 2021. Urubanza rwe rwatangiye kuburanishwa mu mizi mu mpera za 2023. Mu ntangiriro z'uyu mwaka nibwo yatangiye kwiregura byimbitse ku byaha aregwa, ibyaha byose ahakana. Urubanza rwa Karasira ni rumwe mu zagarutsweho cyane mu butabera bw'u Rwanda kuva yafungwa kugeza none. Buri munyarwanda muri 5 bafungiwe muri Niger ahabwa arenga miliyoni 14 ku mwaka. Urwego mpuzamahanga rwashyiriweho gukora imirimo y'insigarira y'inkiko mpanabyaha ruha buri munyarwanda muri 5 bafungiwe by'agateganyo muri Niger ibihumbi 10 by'amadolari yo kumutunga buri mwaka, no kuvuga miliyoni 14 n'ibihumbi 500 by'u Rwanda. Abo ni Major Nzuwonemeye François Xavier, Mugiraneza Prosper wabaye minisitiri ushinzwe umurimo mu gihe cya jenoside yakorewe abatutsi, Colonel Nteziryaye Alphonse, Ntageru Landre na Kapiteni Sagahutu Innocent. Abandi 3 Zigira Nyirazo Prote wari muramu wa Habyarimana Juvenal wayoboye u Rwanda, Lieutenant Colonel Muvunyi Tarisisi na Lieutenant Colonel Nsengiyumva Natore bapfiriye Iniyame mu bihe bitandukanye bazize uburwayi. Aba banyarwanda bazo bafungiwe muri gereza y'urukiko mpuzamahanga mpanabyaha rwarashyiriweho u Rwanda Arusha muri Tanzania, boherejwe muri Niger mu mpera za 2021 nyuma yo kurangiza igihano no kugirwa bere kuri bamwe ku byaha bya jenoside. Hashingiwe ku biteganywa n'amasezerano yo kubimura urwego mpuzamahanga rwashyiriweho gukora imirimo y'insigarira y'inkiko mpanabyaha rwagiranye na leta ya Niger. Uru rwego ruha buri munyarwanda ibihumbi 10 by'amadolari byo kumutunga buri mwaka, rukanabishyurira ubukode mu nzu bacumbitsemo Iniyame. Byari byarateganyijwe ko impande zombi zizasuzuma uburyo abo banyarwanda babayeho byagaragara ko bashobora kwishakira imibereho Iniyame bagahabwa ubwo bwisanzure, ariko tariki ya 24 z'ukwa 12 kwa 2021 leta ya Niger yafatiriye ibyangombwa byabo ibafungira mu nzu bakodesherezwa.
leta ya Niger yari yarafashe umwanzuro wo kubirukana Niamey, ariko nyuma y'ibiganiro yagiranye na ruriya rwego yabaye ibaretse gusikomeza kubacungira mu nzu bacumbitsemo. Kuri ubu byemezwa ko bafunzwe byoroheje. U Rwanda rwemeye kwakira aba banyarwanda runizeza ruriya rwego ko ruzubahiriza uburenganzira bwabo, ariko bo barabyanze bagaragaza ko bifuza kuba mu kindi gihugu. Mu gihe batarabona igihugu kibakira rero uru rwego rw'umuryango w'abibumbye ruracyishyura ikiguzi cy'ibyo bakenera byose. Umwe mu banyamategeko b'aba banyarwanda Peter Robinson ku itariki ya 15 z'uku kwezi yagaragaje ko bitewe n'uko leta ya Niger ikomeje kubafungira mu nzu bacumbikiwemo batabona uburyo bwo kwidegembya kugira ngo bajye kwishakira imibereho, bityo ko bakwiye gukomeza guhabwa amafaranga batunga. Nyuma y'imyaka 3 buri wese ahabwa ibihumbi 10 by'amadolari, kuri iyi nshuro barasaba andi mafaranga azabatunga mu mwaka wa 2026, ariko noneho akagera ku bihumbi 12,400 by'amadolari kuko ikiguzi cy'imibereho muri Niamey cyazamutseho 24% kuva mu kwezi kwa mbere kwa 2022. Dr Munyemana n'umutangabuhamya we ntibahuriza ku mpamvu yo gufungira abatutsi mu biro bya leta. Umutangabuhamya wiyambajwe na Dr Munyemana Sostene kugira ngo amushinjure yagaragaje ko gufungirana abatutsi mu biro bya leta nta kindi byari bigamije uretse kubashyira mu maboko y'abicanyi, abigereranya no kubakatira urwo gupfa. Dr Munyemana wamenyekanye muri Perefegitura ya Butare nk'umuganga mbere no mu gihe cya Jenoside yakorewe abatutsi mu 1994 ari kuburana ubujurire mu rukiko rwa rubanda rw'Ipari mu Bufaransa kuva ku itariki ya 16 z'uku kwezi. Mu kwa 12 kwa 2023 urugereko rubanza rw'iremezo rw'uru rukiko rwari rwarakatiye Dr Munyemana igifungo cy'imyaka 24 nyuma yo kumuhamya ibyaha bya Jenoside byibasiye inyoko muntu n'ubwinjiracyaha muri ibi byaha. Mu gihe cy'iperereza no mu rubanza rwabaye mu 2023 bamwe mu batangabuhamya babwiye urukiko ko Dr Munyemana wataziriwe izina ry'umubazi wa Tumba ari wari ufite urufunguzo rwa segiteri ya Tumba kandi ko yafungiragamo abatutsi kugira ngo bicwe. We yisobanura avuga ko yabahishagamo kugira ngo baticwa kandi ko abishwa atari we wafunguriye. Abatangabuhamya basobanuye ko abari bafungiye mu biro bya segiteri ya Tumba mbere yo gupfa babanje kwicwa urubozo kuko bimwe amazi, imiti n'ibyo kurya bajugunywa mu byobo bitandukanye birimo icyabaga iruhande rw'ibiro bya segiteri. Urukiko rero rwumvise ubuhamya bw'abari mu muhanga mu by'iyobokamana wiyambajwe na Dr Munyemana kugira ngo amushinjure. Uyu mutangabuhamya yasobanuye ko yarokoye abatutsi benshi muri Butare kuko yari afite igitinyiro yakeshaga umuvandimwe we wari ufite ipeti rya koroneli. Yasobanuye ko yahishe abana mu kigo cy'imfubyi cyafunguwe mbere ya Jenoside. Perezida w'iburanisha mubaza niba we yarashoboraga gufungirana abatutsi mu biro bya leta mu rwego rwo kubatabara. Asobanura ko ibyo atari kubikora kuko byari bimeze nko kubicisha. Ati kubashyira mu nyubako ya leta byari kuba uburyo bwo kubakatira urwo gupfa kubera ko buri wese yari kubahumurirwa. Ku butumire yahawe n'abanyamategeko ba Dr Munyemana kugira ngo amushinjure nk'umutangabuhamya umuzi, yasobanuriye urukiko ko yamumenye gusa mu nkuru yasomye kuva mu 1994 kandi we yaratuye muri segiteri Ngoma, ko atigeze atura Tumba mu gihe cya Jenoside yakorewe abatutsi. Undi mutangabuhamya washinjuye Dr Munyemana afungiwe mu igororero rya Rwamagana nk'uwakoreye ujurira. Yabajijwe niba uyu muganga ari we koko wari ufite urufunguzo rw'ibiro bya segiteri Tumba, arabihakana asobanura ko Bwanakeye François wari konseye ari we wari urufite. Uyu mutangabuhamya yagize ati ntitwari kujya gushaka urufunguzo kwa Munyemana kuko ntiyari kumwe natwe, yari kure yacu, ntabwo yari abirimo, ntiyari afite urufunguzo, ntitwari kumuha ubwo bubasha. Urufunguzo rwagombaga kuba rufitwe na konseye cyangwa undi muyobozi. Perezida w'iburanisha yabajijwe umutangabuhamya ati ese iyo Munyemana kubwira ko yari afite urufunguzo kugira ngo arinde abari bafungiwe mu biro? Yamusubije ati iyo abafite urufunguzo yari kuba afite uruhare muri byose byahabereye. Ibyabaye ku bantu, ku batutsi bari bafungiwe mu biro bya segiteri hari imirambo. Biteganyijwe ko uru rubanza rwa Dr Munyemana ruzarangira ku itariki ya 24 z'ukwezi gutaha kwa 10. Icyo yifuza akaba ari uguhanagurwaho ibyaha yahamijwe agakurirwaho n'igihano. Hari impungenge ku banyarwanda benshi batarya ibikomoka ku matungo. Imibare y'ikigo cy'u Rwanda gishinzwe barurisha mibare yagaragaje ko 98% by'ibiribwa abanyarwanda barya ari ibikomoka ku buhinzi, mu gihe ibikomoka ku matungo ari 2% mu mwaka. Iyi mibare igaragaza ko mu 2024 ingufu zikomoka ku biribwa karori umunyarwanda umwe arya ku munsi zageze ku 2239 zivuye ku 2290 zariho mu 2023. Muri zo 40.3 akaba arizo zikomoka ku matungo. Kugira ngo ubyumve, igira imwe nibura riba rifite karori 70 na ikirahure cy'amata cya mililitiro 250 kikagira karori ziri hagati y'ijana n'ijana na 20. Bivuze rero ko ku munsi umunyarwanda arya kimwe cya kabiri cy'igi cyangwa agace k'ikirahure cy'amata. Mashala Faustin, impuguke mu bijyanye n'imirire, avuga ko kutarya ibikomoka ku matungo ari ikibazo cyane kuko ariyo ntandaro y'indwara ziterwa n'imirire mibi cyane mu bana. Imibare igaragaza ko mu 2024 amata ariyo yanyowe cyane ugereranyije n'ibindi bikomoka ku matungo kuko nibura yo mu mwaka umuntu umwe yanyweye litiro 9.2. Akurikirwa n'inyama aho umuntu umwe yari ibiro 2.5 mu mwaka. Amafi umunyarwanda umwe akaba barirwa ibiro 2 ku mwaka ndetse n'ikiro kimwe n'igice kimwe cy'ibikomoka ku matungo byatunganyijwe.
Faustin avuga ko abantu iyo barya barebera indyo yuzuye mu ndorerwamo y'ibice bitatu by'ibanze bigize indyo yuzuye birimo ibitera imbaraga, ibirinda indwara n'ibyubaka umubiri. Nyamara ngo ibyo bice nabyo bigira utundi duce tubigize dutuma indyo iba yuzuye koko. Ubundi indyo yuzuye intungamubiri zikomoka ku bihingwa n'izikomoka ku matungo zakabaye zingana. Kuko tubibara hari ibinyamafufu, ibinyampeke, ibinyamisogwe, ibikomoka ku matungo, imboga, imbuto n'amavuta. Buri iyo wafashe kimwe kimwe kuri ibyo bintu nibwo ubundi buri indyo yuzuye. Akomeza asobanura ko iyo umuntu yirengagije ibikomoka ku matungo aribwo yisanga yarwaye indwara zitandukanye, nyamara we yibwira ko yitaye ku mirire ye. Nubwo imibare igaragaza ko abanyarwanda benshi batarya ibikomoka ku matungo, nyamara ibiyakomokaho ni bimwe mu biribwa bikunze kugarukwaho na benshi ko bikomeje kuba imboneka rimwe kubera ibiciro byabyo. Nko mu mujyi wa Kigali ikiro cy'inyama z'iroti kiragura hagati y'ibihumbi 7 n'ibihumbi 8, mu gihe imvange ari hagati y'ibihumbi 6 na 7 bitewe naho wahahiye. Ibarura rusange rya 2022 rigaragaza ko 69% by'abanyarwanda bakora imirimo y'ubuhinzi n'ubworozi, barimo 26% bakora ubuhinzi gusa, 64.2% bagakora byombi, mu gihe 9% aribo bakora ubworozi gusa. Iri barura kandi rigaragaza ko ingo 1,700,000 zoroye nibura itungo rimwe, aho 28% zoroye inka, 19% zikorora ihene, 15% zoroye ingurube, 12% zoroye inkoko, ingwe 6% zoroye ingurube, izisigaye zikaba zorora amatungo atandukanye arimo nk'inzuki n'intama. Amakuru avugwa mu turere tuyahere mu karere ka Kicukiro, aho wari umunyonzi yavuye kureba amagare agerageza kwiyahura. Ingabire Clementine utuye mu mudugudu wa Nyagafunzo mu kagari ka Kagasa k'umurenge wa Gahanga y'akarere ka Kicukiro yajyanwe kwa muganga nyuma yo gusangwa mu rugo rwe yataye ubwenge kuwa mbere. Makuru aturuka mu baturanyi be avuga ko Ingabire wigeze no gukina umukino w'amagare mu marushanwa ya Ferwasi yaraherutse kwitabira shampiyona y'isi yaberaga i Kigali ikarangira ku cyumweru, nuko ngo agarutse mu rugo asa n'uhungabanye, ari nabyo bikekwa ko byabaye intandaro yo gushaka kwiyambura ubuzima. Hari abandi baturanyi bavuga ko atari ngombwa ko byitirirwa kwiyambura ubuzima kuko bishobora kuba ari inzara kuko nta kazi yagiraga usibye kuroba moto rimwe na rimwe. Ingabire Clementine kuri uburera umwana wenyine nyuma yo guterwa inda n'umusore wese amwihakana, yasanzwe mu nzu yaguye igihumure, umwana bamwicaye hejuru. Hahise yitabazwa imbangukiragutabara ajyanwa ku bitaro kugira ngo ahabwe ubutabazi bw'ibanze. Abaturanyi be bahuriza ku kuba yarakomeje guhangana n'ibibazo by'imibereho n'ihungabana ry'uko atakomeje gukina umukino w'amagare kubera gutwita, maze yanabyara uwamuteye inda akamwihakana. Ubuyobozi bw'inzego z'ibanze ntiburatangaza byinshi kuri iki kibazo, ariko abaturanyi b'uyu mugore barasaba ko Ingabire Clementine yahabwa ubufasha burenze ubw'ubuvuzi, burimo no kuba yafashwa kubona ikinyabiziga kuko asanzwe afite uruhushya rwo gutwara ibinyabiziga rwa burundu. Abantu 6 barafunzwe barimo na Major Retired Rugamba Robert bakekwaho gucukura amabuye y'agaciro mu buryo butemewe. Umuvugizi wa polisi y'u Rwanda mu majyepfo Chief Inspector Police Hassan Kamanzi yabwiye ikinyamakuru Umuseke ko abantu 6 batawe muri yombi bakekwaho gucukuza bw'amabuye y'agaciro mu buryo butemewe. Ibi bikorwa ngo bikorwa mu murenge wa Nyagisozi mu karere ka Nyanza, bikabikekwa ko Major Retired Rugamba Robert yongeye guhamagazwa ngo agire ibyo abazwa kuri iyi dosiye kuko ashyirwa mu majwi ko ari gukoresha abo bafashwe. Mu mpera z'icyumweru gishize nibwo humvikanye ko hari abantu 6 batawe muri yombi aho bose bakekwaho ibyaha bifitanye isano no gucukura amabuye y'agaciro mu buryo butemewe. Umuvugizi wa polisi mu majyepfo CIP Hassan Kamanzi yavuze ko bariya bafungiye kuri station ya polisi ya Busasamana mu karere ka Nyanza. Abakurikirana hafi aya makuru baravuga ko ibyo bari abantu bakekwaho byaba binafitanye isano n'umwe mu baturage waba warakubitiwe muri ibyo byo gucukura amabuye y'agaciro akajya mu bitaro. Abafunzwe bakekwaho ko aho bakorera ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro hari harafunzwe, ariko baranga bakomeza gucukura ayo mabuye, bakabikora bacungana n'inzego zari zarababujije nta byangombwa bagira. Mu batawe muri yombi arimo witwa Sibo Rurema, Munyambi ndetse n'abandi. Bikekwa ko Major Retired Rugamba Robert nawe yongeye guhamagazwa agira ibyo abazwa, ariko warataha kubera uburwayi. Mu 2015 nibwo muri uyu murenge wa Nyagisozi mu karere ka Nyanza abantu batamenyekanye bagiye hariya hakorwaga ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro batema abantu 9 mu mudugudu wa Gatare mu kagari ka Gahunga mu murenge wa Nyagisozi. Icyo gihe RIB ikora iperereza yafunze abantu batandukanye barimo Major Retired Rugamba Robert, Retired Jean Paul Munyabarenzi n'abandi bakekwaho gukora ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro mu buryo butemewe. Icyo gihe Major Retired Rugamba Robert yafunguwe by'agateganyo na RIB akajya abazwa ari hanze, naho Retired Captain Jean Paul Munyabarenzi yafungurwa by'agateganyo n'ubushinjacyaha akurikiranwa ari hanze. Major Retired Rugamba Robert na Captain Retired Jean Paul Munyabarenzi imitungo yabo yarafatiriwe. Dosiye ya Major Retired Rugamba we yanamaze kuregerwa mu rukiko, aho biteganyijwe ko azaburana mu mizi niba nta gihindutse, bikabikekwa ko azaburana mu kwezi kwa 11 kwa 2025. Polisi irasaba abaturage gukomeza kwitandukanya n'ibikorwa bitemewe n'amategeko, bityo bagakora ibikorwa byiza bibateza imbere ariko byemewe n'amategeko, n'abo bakora ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro butemewe ngo ni icyaha gihanwa n'amategeko. Polisi kandi ishimira abaturage gukomeza gukumira icyaha kitaraba, bagatangira amakuru ku gihe kuko kugira ngo ibyo byose bigerweho ari ubufatanye bwimbitse bw'abaturage na polisi. Naho i Musanze umugore arashinjwa kwica umugabo we amukubise ishoka. Ubushinjacyaha ku rwego rwisumbuye rwa Musanze bukurikiranye umugore w'imyaka 30 y'amavuko wishe umugabo we amutemesheje ishoka mu mutwe nk'uko byatangajwe n'ubushinjacyaha bukuru.
Icyakurikiranwa cyakorewe mu mudugudu wa Musekera mu kagari ka Runoga mu murenge wa Gitovu mu karere ka Burera mu ijoro ry'itariki ya 12 z'uku kwezi agana 3:30 z'umugoroba. Nkuko bisobanurwa n'abaturanyi ndetse n'abana banyakwigendera, uyu mugabo yavuye mu rugo ku mugoroba agiye gushaka ikiraka arakora mu gitondo, ageze kuri centre ya Gitovu asanga umugore wasangira ikigage n'abandi mu kabari. Kubera ko umugore yaramaze gusinda, yatahanye n'umugabo barashyamirana. Iyi nkuru ivuga ko bageze mu rugo, umugore yafashe ishoka ashaka gukuraho urugi rw'inzu, mu gihe umugabo yamwingingaga amubuza gusenya urugi. Umugore yahise amuhindukirana amukubita yashoka mu mutwe agwa hasi. Icyaha cy'ubwicanyi buturutse ku bushake akurikiranyweho giteganywa n'ingingo 107 y'itegeko rya 2018 rigena ibyaha n'ibihano muri rusange, aho iteganya ko uhamwe n'icyo cyaha ahanishwa igihano cy'igifungo cya burundu. Na mu karere ka Ngoma abantu batatu barimo umugabo wa nyakwigendera bakurikiranwaho ubwicanyi. Ubushinjacyaha ku rwego rwisumbuye rwa Ngoma bwatangiye gukurikirana abagabo batatu bakekwaho kwica umugore w'imyaka 50 y'amavuko bamukasa ijosi. Icyaha bakekwaho cyakozwe ku itariki ya 26 z'ukwa gatandatu uyu mwaka mu mudugudu wa Bacyoro mu kagari ka Sibagire mu murenge wa Kigabiro w'akarere ka Rwamagana, ubwo uyu mugore yasangwaga mu nzu yapfuye yaciwe ijosi. Umugabo wa nyakwigendera numwe mu bakurikiranwaho gucura umugambi w'ubwicanyi nyuma kohereza abantu bo kuwushyira mu bikorwa nkuko bitangazwa n'ubushinjacyaha. Abatanga bamwe batandukanye bavuga ko amakimbirane bari bafitanye ari aya kera kandi ko uyu mugabo yigeze kugerageza kwica umugore we ariko ntibyakunda. Mu bakekwa kandi arimo umusore w'imyaka 19 wafatiwe mu gisambo hafi y'aho nyakwigendera yiciwe. Inzego z'umutekano zisanga amaraso ku isaha yari yambaye ku kuboko, mu kiganza, mu nzara no ku ipantaro yari yambaye. Undi wa gatatu ukurikiranwaho icyaha wanemeye ko ari we wishe nyakwigendera akoresheje icyuma, avuga ko ari umugambi yari amaze iminsi yarapanze n'umugabo wa nyakwigendera. Icyaha cy'ubwicanyi bakurikiranwaho giteganywa kandi kiganishwa ingingo y'107 y'itegeko rya 2018 riteganya ibyaha n'ibihano muri rusange, nikibahama bazahanishwa igifungo cya burundu. Naho mu karere ka Rusizi afungiye gukomeretsa abo inkoko ye yoneye. Kuri sitasiyo ya Ribo ya Bweyeye mu karere ka Rusizi afungiye Burindwi Samuel w'imyaka 20 mu mudugudu wa Muhiza mu kagari ka Nyamuzi mu murenge wa Bweyeye, akurikiranwaho gutema umusore na mushiki we abaziza kumubaza impamvu inkoko ye yaboneye ibishyimbo aho kubasaba imbabazi arabatema. Umuturanyi wabo yatangarije imvaho nshya ko inkoko ya Burindwi Samuel yagiye konera Nyiracumi Vianney arayifata. Burindwi yaje kuyimwaka aho kuza musaba imbabazi n'ababazwa nuko inkoko ye yonnye, azazanye umupanga amubwira ngo amuhe inkoko ye cyangwa mwica. Ati batonganye, Burindwa mukubita umupanga mu bitugu aramukomeretsa bikomeye, anamuruma umunwa wo hejuru. Abaturage bari baje gutabara babonye amutema gutyo bagira ubwoba barahunga. Mushiki wa Nyiramacumi witwa Nyiramyasiro Meriane abona musaza washobora kwicwa n'uwo mugabo, aramusimbukira amufata muturutse inyuma akiza musaza we. Burindwi Samuel yahise amuhindukirana nawe mutema ikiganza mukomeretsa urutoki rw'igikumwe. Abaturage babonye ko ashobora kubica bombi baramusumira, bamwaka uwo mupanga, bahamagara polisi irazira mutwara. Abakomerekejwe bajyanywe ku kigo nderabuzima cya Bweyeye. Rwango Jean de Dieu umunyamabanga nshingwabikorwa w'umurenge wa Bweyeye yavuze ko nta kindi ubuyobozi bwari gukora uretse gushyikiriza uwo musore inzego z'umutekano. Yavuze ko uwo musore asanganywe imyitwarire mibi akaba yarigiriwe inama kenshi kugira ngo akosoke, ariko bikagaragara ko atakosotse akeneye gukomeza kwigishwa. Yasabye abaturage kwirinda urugomo no gushaka kwihanira. Mukanya aya makuru turakomereza kuyavugwa hanze y'u Rwanda. Gusuzumisha imyotsi ku binyabiziga mu Rwanda byaratangiye, nyamara imiterere y'imodoka yemerera kuba idatumura imyotsi irimo nihumanya umwuka duhumeka. Muti kagira inkuru rero. Nibyo rwose kuko iyo myotsi iterwa no kudakorera imodoka maintenance mu buryo bwuzuye, hakoreshwa amaproduit yabugenewe arimo ama additives n'ama prolines, kandi ibi bituma ikinyabiziga gisaza vuba. Abafite imodoka zikorerwa muri Korea nka Kia na Hyundai n'izindi modoka zikoranabuhanga rigezweho z'ama hybrid ndabarangira muri Auto Korea Maintenance Limited. Aha niho hari abahanga bazobereye mu gusuzuma no gukorera maintenance imodoka bizifasha kurushaho kuramba no gucukubira n'ibindi bibazo nko gushyuha, gucika intege no gutumura imyotsi, bikaguhoza muri control technique. Ziga mu mwanya wawe n'amafaranga ugana Auto Korea Maintenance Limited kugira ngo bagufashe uve muri control technique uciye ukubiri n'icyo kibazo cy'imyotsi. Dukorera igikondo kuri Mereze ya mbere iruhande rwo kwa Padiri. Hamagara 07 86 20 60 54. Aba bantu bose ubona mu mihanda bambaye imyambaro myiza, bagenda mu modoka nziza, basa neza, bose buriya bataha mu nzu zimeze kimwe. Nta gitangaza kibirimo kubera ko abazubaka ni bamwe. Nke cyane muri zo uzabona zifite itandukaniro ni izubatswe n'amakompanyi nka Mess Limited. Mess Limited bafata inzu urota mu nzozi zawe, bakayubaka, bakayiguha yuzuye, isa neza, ikomeye kandi irimo ibyo wakenera ku nzu byose. Muri Mess Limited bakora design, bagakurikirana imishinga y'ubwubatsi, bakubaka, bagakora finissage, bagatunganya imbere mu nzu n'ibindi byose bigendana n'ubwubatsi. Birashoboka ko ari ubwa mbere ugiye kubona abubatsi b'umwuga babikora vuba, mu nyangamugayo kandi bakabikorera hose, haba mu mujyi wa Kigali no mu turere twose tw'igihugu.
muri Mess Limited ntabwo ari twe twavumbuye ubwubatsi, ariko ntawe ubona inzu nziza atatunyuzeho. Wowe tubwira igitekerezo cy'inzu ushaka, tukagufasha kuyishushanya no kuyubaka. Igitekerezo cyawe tugiye isura ikunogeye. Mess Limited ikorera ku Muhima hafi y'inyubako ya Sofaru mu nzu Rwanda Form ikoreramo, ni muri etaje ya mbere. Duhamagare cyangwa utwandikire utubwire inzu urota ubundi tuyubake. Makuru avugwa hanze y'u Rwanda, Joseph Kabila yakatiwe urwo gupfa. Urukiko rukuru rwa gisirikare muri Repubulika ya Demokarasi ya Kongo rwakatiye Joseph Kabila Kabanga wahoze ari perezida wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo urwo gupfa nyuma yo kumuhamya ibyaha bitandukanye yaregwaga. Kabila wayoboye Kongo imyaka 18 kuva mu 2001 kugeza 2019 araregwa ibyaha birimo kugambanira igihugu, kujya mu mutwe ugambiriye gukuraho ubutegetsi n'ibyaha by'intambara. Nibyashinjwe mu kwezi kwa gatandatu uyu mwaka ubwo yavaga mu buhungiro yarimo muri Afrika y'Epfo akerekeza mu mujyi wa Goma wari umaze amezi ugenzurwa na M23. Mu rubanza rwe rwasomwe kuri uyu wa kabiri, umucamanza yahawe umugisha ibirego Kabila yegwaga, agaragaza ko mu mujyi wa Goma na Bukavu yagiye ayobora inama za gisirikare zo kuyobora ibikorwa by'ubushotoranyi, kandi ko yakoze igenzura mu bigo by'imyitozo by'inyeshyamba za M23. Yavuze kandi ko yari umuyobozi udashidikanywaho imitwe yose y'inyeshyamba igihugu cyagize guhera kuri rebellion ya Mutebutsi. Urukiko rwamwise umuyobozi wa AFC M23 nk'ihuriro ry'imitwe y'inyeshyamba. Kubijyanye n'impaka ku bwene gihugu bwe, abaregera indishyi bari bavuze ko Kabila ari umunyarwanda, gusa urukiko rwavuze ko rudafite ububasha bwo kwemeza iyo ngingo, rusaba ko icyo kirego cyashyikirizwa leta. Urukiko rukuru rwa gisirikare rwananze icyifuzo cy'uko imitungo ya Joseph Kabila yafatirwa, icyifuzo cyari cyatanzwe n'umushinjacyaha mukuru wa FARDC. Ikibuga cy'indege cya Kisangani cyahindutse indiri y'abacancuro mu bihugu bine. Perezida Felix Tshisekedi wa Repubulika ya Demokarasi ya Kongo amaze amezi menshi agura ibikoresho bishya bya gisirikare mu rwego rwo guhangana na M23 imaze hafi imyaka 4 mu ntambara n'igihugu cye. Ni ibikoresho Kinshasa ikomeje kugira mu gihe inakomeje ibiganiro na M23 bamaze amezi 2 basinyanya amahame y'ibanze aganisha ku guhagarika intambara. Tshisekedi ku rundi ruhande ngo azi uburyo ibintu bikomeje kuzamba ku rubuga rw'intambara, impamvu adashobora kwirengagiza amahitamo ya gisirikare. Ni Tshisekedi kandi uzakajagari kari mu ngabo ze, ibyatumye yitabaza abacancuro b'abanyamahanga ngo bafashe kuzishyira ku murongo by'umwihariko mu gihe zirwana na M23. Mu kwa 12 k'umwaka ushize nibwo leta ya Kongo yinjiye mu mikoranire n'umutwe w'abacancuro wa Blackwater muri Leta Zunze za Amerika, ndetse amakuru aravuga ko uyu mutwe wamaze kohereza muri Kongo Kinshasa abacancuro bakomoka muri Colombia. Amakuru avuga ko aba bacancuro ba Eric Prince uheruka guhurira na Tshisekedi New York muri Leta Zunze za Amerika aribo bari gukoresha drone z'intambara zimaze iminsi zigaba ibitero kuri M23. Muri Kongo kandi hari cyari abacancuro b'Abanyaromania, iki gihugu cyari cyaritabaje ngo bagifashe kurwanya M23, nubwo hari bamwe muri bagenzi babo bamaze gusubizwa mu bihugu byabo banyuze mu Rwanda. Ikinyamakuru Africa Intelligence cyanditse ko ku kibuga cy'indege cya Kisangani mu ntara ya Chopo aho bari abacancuro bari, hari n'abanyaturikiya bakoresha drone 6 zo mu bwoko bwa Anka Kinshasa yaguze. Kuri iki kibuga kandi ngo haba n'abacancuro b'Abanyafrika y'Epfo, igihugu kigomba guturukamo umubare munini w'amasasu bari abacancuro bazajya bakoresha biciye muri societe ya Paramount Group. Nibwo leta ya Kongo ikomeje gushyira imbaraga mu bacancuro, M23 ku ruhande rwayo nayo ntabwo isinziriye kuko ikomeje kongera ingabo mu duce dutandukanye igenzura. Amakuru avuga ko uyu mutwe umaze iminsi winjiza ku bwinshi abasirikare bashya, utibagiwe n'ibikoresho bya gisirikare umaze iminsi wohereza muri Kivu y'Amajyepfo. Batangiye kwikanga M23 ikisangani. Brigadier General Jean Daniel Batabombi, umuyobozi wungirije ushinzwe uburere mboneragihugu no gukunda igihugu mu buyobozi bukuru bwa FARDC, yahamagariye abaturage ba Kisangani mu ntara ya Chopo kugira uruhare rugaragara mu kurwanya gucengera kw'inyeshyamba za M23 muri uyu mujyi. Uyu muhamagaro yawutanze mu nama yabereye ku rubuga rw'abahowe Imana yitabiriwe n'ingeri zitandukanye z'abaturage, abayobozi ba komine, abayobozi b'uduce n'imihana, abamotari n'abayobozi batandukanye ku rwego rwa territoire nk'uko inkuru dukesha Media Congo akadomonet bivuga. General Batambombi yashimangiye ko kurwanya abacengezi ba M23 atari inshingano z'abayobozi gusa, ahubwo ko bisaba uruhare rwa bose ndetse n'abaturage kugira ngo hatabaho kwaguka kwa M23 isanzwe igaragara mu mijyi myinshi yo mu ntara za Kivu. Yasabye kandi abaturage gufatanya n'inzego z'ingabo n'izindi z'umutekano, ahavuga ko bitabaye ibyo byagorana guhangana n'abacengezi, anasaba buri wese kongera kuba maso. N'abakandida 8 batangiye guhatanira kuyobora Uganda. Abakandida 8 bariyamamariza umwanya wa perezida muri Uganda, bakaba batangiye ibikorwa byo kwiyamamaza bashaka amajwi azabaherekeza kugeza mu kwa mbere kwa 2026 ubwo hazaba amatora. Ibi bikorwa byo kwiyamamaza bizageza ku itariki ya 12 z'ukwa mbere kwa 2026 ubwo amatora azaba agiye kuba. Urutonde nakuka rw'abiyamamaza ruriho abakandida 8 barimo abamazina manini muri politiki ya Uganda. Perezida Yoweri Kaguta Museveni ushaka manda ya 7 ari ku rutonde nk'umukandida w'ishyaka NRM rinari ku butegetsi. Abandi bashaka iyi ntebe iruta izindi muri Uganda barimo Mugisha Muntu w'ishyaka rya Alliance for National Transformation, Robert Kyagulanyi uzwi nka Bobi Wine wa NUP na Mubaraka Munyangwa. Ku munsi wa mbere w'ibikorwa byo kwiyamamaza, ishyaka NRM ryo ryahuriye mu nama yaguye gutangaza manifesti izayobora ibikorwa byo kwamamaza Perezida Museveni. Robert Kyagulanyi uzwi nka Bobi Wine, umuhanzi wahindutse umunyapolitike w'ishyaka National Unity Platform, ni uhabwa amahirwe cyane yo guhangana na Museveni nyuma y'uko mu matora aheruka 2021 yari yagize amajwi 35%.
Perezida Museveni icyo gihe yagize amajwi 58%. Bobi Wine ni umwe mu bakunzwe cyane bitewe ahanini n'ibigwi yari afite mu muziki, aho yamenyekaniye ku izina rya Bobi Wine nyine. Yinjiye muri politike ku mugaragaro mu 2017 nk'umudepite. Aha muri Uganda ariko Minisitiri w'Intebe yakuriye inzira ku murima abategereje impinduka mu matora ya perezida. Robin Nabanja, Minisitiri w'Intebe wa Uganda, yahaye urwamenye abanya-Uganda biteze impinduka nyuma y'amatora ateganyijwe mu mwaka utaha. Amatora y'umukuru w'igihugu muri Uganda ateganyijwe mu kwa mbere kwa 2026. Bamwe mu batavuga rumwe na Perezida Yoweri Kaguta Museveni bifuza ko habaho impinduka hakaza undi usimbura uyu umaze imyaka hafi 40 ku butegetsi. Bwaganiraga n'abaturage mu karere ka Kayunga, Minisitiri w'Intebe wa Uganda Robin Nabanja yakuriye inzira ku murima bafite iyo myumvire, avuga ko nta mpinduka rwose zizabaho. Ati nkunze kubona abatavuga rumwe na leta bavuga ibijyanye n'impinduka mu matora agiye kuza. Reka mbabwire ukuri gukomeye, nta mpinduka niteze. Yavuze ko abashyigikiye Perezida Museveni n'ishyaka rye National Resistance Movement riri ku butegetsi ntabwo batewe n'ibizava mu matora kuko abandi bakandida badakomeye. Uyu muyobozi yabivuze ubwo yaganiraga n'abaganga n'abayobozi ba Kayunga ubwo hatahagwa ibitaro bikuru byari byuzuye muri aka gace. Yasabye abaturage ba Kayunga gutora Perezida Museveni nta numwe usigaye, abibutsa ko imishinga myinshi babonye muri iki gice byose byagizwemo uruhare na NRM. Kuva mu 1996 abatavuga rumwe na Perezida Yoweri Kaguta Museveni bagerageje inshuro nyinshi kugira ngo bamubyige binyuze mu matora, ariko byarabananiye. Gutangira kwiyamamaza ku bakandida 8 bemerewe na Komisiyo y'Igihugu y'Amatora bizamara amezi 3. Muri Sudani y'Epfo urukiko rwateye twatse ubusabe bwa Riek Machar wari wanze ko rumuburanisha. Urukiko rwihariye ruburanisha imanza z'abantu bakomeye muri Sudani y'Epfo rwateye utwatsi by'uko nta bubasha rufite bwo kuburanisha Vice Perezida w'icyo gihugu Riek Machar nabo bareganwa, rutegeka ko iburanisha rikomeza. Riek Machar yahagaritswe ku mwanya wa Vice Perezida wa Sudani kuva mu kwezi kwa gatatu uyu mwaka, ndetse afungirwa mu rugo ashinjwa kugira uruhare mu gitero cyagabwe n'umutwe witwaje intwaro witwa White Army. Ni igitero cyagabwe mu kigo cya gisirikare kiri mu majyaruguru ashyira uburasirazuba bwa Sudani y'Epfo, gihitana ababarirwa muri 250 barimo abasirikare n'abasivili. Riek Machar yashinjwe na guverinoma ya Sudani kuba ari we watanze amabwiriza yo kugaba icyo gitero, ndetse mushinja ubwicanyi, ubugambanyi n'ibyaha byibasiye inyoko muntu, agezwe imbere y'ubutabera. Urubanza rugitangira abunganiza amategeko ba Riek Machar n'abandi bantu 7 bareganwa bagaragaje ko hari imbogamizi yo kuba urukiko rwo muri Sudani y'Epfo rudafite ububasha bwo kuburanisha urwo rubanza. Abo bunganizi bavuze ko bashingiye ku masezerano y'amahoro yo mu 2018 yashyize iherezo ku ntambara za gisivile muri icyo gihugu, urwo rubanza rugomba kuburanishwa n'urukiko rwa Afurika yunze ubumwe ruburanisha imanza z'imbere mu bihugu na mpuzamahanga. Gusa umucamanza James Alala yateye twatsi izo mbogamizi zatanzwe n'abunganira Riek Machar nabo bareganwa, agaragaza ko mu gihe urwo rukiko rutarashyirwaho na Afurika yunze ubumwe, inkiko z'imbere muri icyo gihugu zifite ububasha bwo kuburanisha urwo rubanza hashingiwe ku itegeko nshinga. Uwo mucamanza kandi yateye twatsi imbogamizi yari yatanzwe n'abunganizi ba Riek Machar bavuga ko Vice Perezida bafite ubudahangarwa butuma atagezwa imbere y'inkiko, avuga ko bugenerwa Perezida gusa. Urwo rukiko kandi rwategetse ko urubanza rugomba gukomeza ku itariki ya mbere z'ukwezi kwa 10 muri uyu mwaka. Riek Machar akana ibyo ashinjwa byose akavuga ko bishingiye ku mpamvu za politike, ndetse hari impungenge ko muri Sudani y'Epfo ibi biri kuba kuri Riek Machar bishobora guteza izindi ntambara za gisivile. Muri Madagascar Perezida yasheshe guverinoma nyuma y'imyigaragambyo y'urubyiruko. Perezida wa Madagascar Andry Rajoelina yasheshe guverinoma ye nyuma y'iminsi y'imyigaragambyo yicayemo abantu umuryango w'abibumbye uvuga ko bagera kuri 22. Mu ijambo rye kuri televiziyo y'igihugu Perezida Rajoelina yagize ati nahisemo guhagarika imirimo ya Minisitiri w'Intebe na guverinoma. Yavuze ko Minisitiri w'Intebe Christian Tsai hamwe n'abandi ba minisitiri bazagumaho by'agateganyo kugeza igihe yashyizweho guverinoma nshya. Yahise atanga igihe cy'iminsi 3 yo gusuzuma waba Minisitiri w'Intebe mushya. Kuwa gatanu Perezida Rajoelina yari amaze kwirukana Minisitiri w'Ingufu. Kuwa kane w'icyumweru gishize abantu ibihumbi n'ibihumbi biganjemo urubyiruko bishoye mu mihanda barigaragambya mu rwego rwo kwamagana ibura ry'amashanyarazi rya hato na hato ndetse n'amazi n'ubukene bukabije bwiyongera. Bamwe mu bigaragambyaga bari bafite ibyapa byanditseho ngo turashaka kubaho ntidushaka kuramuka. Interuro nyamukuru y'abigaragambya. Madagascar ikirwa kinini giherereye ku nkombe y'uburasirazuba bwa Afurika y'Amajyepfo kiza mu myanya 10 ya nyuma mu cyegeranyo cy'umuryango w'abibumbye mu bijyanye n'iterambere rya muntu. Naho mu Bufaransa ambasaderi wa Afurika y'Epfo yiciwe muri hoteli i Paris. Kuri uyu wa kabiri ambasaderi wa Afurika y'Epfo mu Bufaransa Emmanuel Mutetwa yasanzwe yapfiriye kuri hoteli Yacht kuri 17e arrondissement mu murwa mukuru hafi ya Arc de Triomphe nk'uko ubushinjacyaha bwa Paris bwabibwiye Le Figaro. Ibimenyetso bya mbere by'iperereza byerekana ko umugabo w'imyaka 58 yaba yishwe anyujijwe mu idirishya akagwa hasi. Ubushinjacyaha bwagize buti yari yakodesheje icyumba mu igorofa rya 22, idirishya bigaragara ko ryakinguwe ku ngufu. Umunsi umwe mbere yaho umugore we yari yamenyesheje ko yabuze. Ubushinjacyaha bwatangaje ko umugore yari yerekanye ko yakiriye ubutumwa bwe buteye inkeke kuri uwo mugoroba. Brigade ishinzwe guhashya ibyaha byibasira abantu mu Bufaransa niyo yashinzwe gukora iperereza. Ambasaderi Emmanuel Mutetwa ni umwe mu bagize ishyaka ANC riri ku butegetsi muri Afurika y'Epfo. Yabaye minisitiri wa polisi, minisitiri w'umuco na minisitiri wa siporo muri guverinoma za Jacob Zuma na Cyril Ramaphosa hagati ya 2009 na 2023. Naho Uburusiya bwikuye mu masezerano y'Uburayi arwanya iyicarubozo.
Perezida Vladimir Putin yashyize umukono ku itegeko ryo gukura Uburusiya mu masezerano y'Uburayi agamije gukumira iyicarubozo. Ni amasezerano yashyizweho n'inama y'Uburayi, Moscow ikaba yarayirukanywemo mu 2022 nyuma y'igitero cyagabwe kuri Ukraine. Nk'uko inyandiko yashyizweho ahagaragara n'abayobozi bivuga, Perezida w'Uburusiya yashyize umukono kuri iri tegeko ryemejwe n'inteko ishinga amategeko ryashinjaga inama y'Uburayi ifite icyicaro i Strasbourg mu Bufaransa ivangura ryakorewe Uburusiya. Ni amasezerano yashyizweho ku itariki ya 26 z'ukwa 11 mu 1987 atangira gukurikizwa ku ya mbere z'ukwa kabiri ku 1989. Kwitabira amasezerano n'ibihugu by'Iburayi agamije gukumira iyicarubozo n'ibihano cyangwa imyitwarire itesha umuntu agaciro cyangwa ibihano nibigarukira gusa mu bihugu bigize akanama k'Uburayi. Ni amasezerano yemerewe kwinjirwamo n'ibindi bihugu bitari muri uyu muryango mu gihe byatumiwe ku mugaragaro na komite y'abaminisitiri y'inama y'Uburayi. Naho Netanyahu yasabye imbabazi Qatar. Minisitiri wa Israel Benjamin Netanyahu yasabye imbabazi Qatar kubera ibitera igihugu cye cyayigabyeho muri uku kwezi. Netanyahu muri White House yasabye imbabazi ubwo yaganiraga kuri telefone na mugenzi wa Qatar Sheikh Mohammed bin Abdulrahman Al Thani. Minisitiri w'Ububanyi n'Amahanga ya Qatar mu itangazo yasohoye yavuze ko usibye gusaba imbabazi ku kuvogera ubusugire bwa Qatar, Netanyahu yanijeje kutazongera kwibasira ubutaka bwa Qatar mu minsi iri imbere. Tariki ya 9 z'uku kwezi nibwo Israel yatangajwe ingabo zayo zagabye ibitero i Doha muri Qatar nyuma yo kumenya ko hari inama yari irimo ihahuriza abayobozi b'umutwe wa Hamas wo muri Palestine. Ni igitero cyiciwemo abayobozi bo ku rwego rwo hasi buriya mutwe ndetse n'umupolisi umwe wa Qatar. Icyo gihe ibihugu byo hirya no hino ku isi birimo n'u Rwanda byamaganye kiriya gitero, ndetse Qatar yahise iteguza Israel ko aho bigeze itazihanganira ibikorwa byayo by'ubuhubutsi no kudobya akarere ibihugu byombi biherereyemo. Trump yatutse ibihugu byemeye ubwigenge bwa Palestine. Perezida wa Leta Zunze Ubumwe za Amerika Donald Trump yisaba sazi ibihugu by'Iburayi bisanzwe ari inshuti z'akadasohoka zayo kubera kwemera ubwigenge bwa Palestine. Ibihugu bitandukanye biri mu Bufaransa, Ubwongereza, Canada, Portugal, Australia mu cyumweru gishize byashyigikiye ukwigenga kwa Palestine. Trump yagaragaje ko ibihugu byemeye ko Palestine yemerwa nk'igihugu byiganjemo abasanzwe ari inshuti zikomeye za Amerika, ariko ko bafashe icyemezo y'isi cy'ubusazi kubera kurambirwa intambara. Yagize ati: ibihugu byinshi byemeje mu buryo bw'ubusazi ukwigenga kwa Palestine. Bimwe ni ibihugu by'inshuti z'abanyaburayi, inshuti abantu beza, ariko ntekereza ko bari gukora biriya kubera ko barambiwe ibyo bamazemo imyaka myinshi. Perezida Donald Trump yanagaragaje inzira ikubiyemo ingingo 20 ziganisha ku mahoro muri Gaza, arimo kwamburwa intwaro ku mutwe wa Hamas, kurekura imbohe z'abanya-Israel yafashe bugwate, guhererekanya imfungwa z'abanya-Palestine Israel ifite no gushyiraho abayobozi b'inzibacyuho muri Gaza. Biteganyijwe ko inzibacyuho muri Gaza ishobora kuyoborwa na Tony Blair wabaye minisitiri w'intebe w'Ubwongereza mu gihe cy'imyaka 5 izamara. Mu gihe Blair yaba yemejwe nk'umuyobozi wa Gaza International Transitional Authority, yakorana n'ubunyamabanga bugizwe n'abantu 25. Naho Perezida Trump agiye kwishyurwa miliyari 31 na YouTube kubera gufunga shene ye. Kampani ya YouTube iyoborwa na Alphabet Inc. yemeye kwishyura amafaranga agera kuri miliyari 31 z'amafaranga y'u Rwanda kugira ngo irangize urubanza yarezwemo na Perezida Donald Trump nyuma yo guhagarikwa ku muyoboro we mu mwaka wa 2021 ubwo habaga imyigaragambyo ku ngoro y'inteko ishinga amategeko ya Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Uyu mwanzuro ushyira Google mu rwego rumwe na Twitter na Facebook, nazo zasubije konti za Trump mu ntangiriro z'uyu mwaka. Zose zarezwe mu 2021 ubwo Trump yavugaga ko zigeze kure mu gucecekesha amajwi y'abanyapolitike b'uruhande rutayoboye igihugu. YouTube yatangaje ko nubwo yemeye kwishyura ayo mafaranga itigeze yemera kuba yarakoze ayo makosa kandi nta mpinduka ziteganyijwe mu mategeko cyangwa politike zayo. Trump ntiyigeze avanwaho burundu kuri YouTube mu 2021 ahubwo yari yarahagaritswe gusa gushyiraho amashusho mashya, konti ikongera gufungurwa mu 2023. Mbere y'umwanzuro, Meta yari yemeye kwishyura miliyari 32 z'amafaranga y'u Rwanda, naho X yemera kwishyura miliyari 16. Ayo mafaranga menshi yashyizwe mu mishinga ifitanye isano na Trump, urimo n'uwo kubaka isomero ry'umukuru w'igihugu i Miami muri Florida. Ibi rero bitumye yasozwa imanza zose Trump yari yarareze ibigo bikomeye by'ikoranabuhanga mu gihe yitegura kuyobora indi manda y'imyaka 4 kugeza mu 2029. Naho Perezida wa Colombia yikomye Amerika yamwambuye visa. Perezida wa Colombia Gustavo Petro yanenze icyemezo cya Leta Zunze Ubumwe za Amerika yafashe cyo kumwambura visa imuziza kunenga intambara ya Israel muri Gaza. Mu cyumweru gishize Amerika yatangaje ko igiye kwambura visa Perezida Petro nyuma yo kujya mu myigaragambyo i New York ashyigikiye abanya-Palestine kandi agasaba ingabo za Amerika kutubaha amabwiriza ya Perezida Donald Trump. Nyuma yaho Petro yashyize ku rubuga X ubutumwa agira ati: ntabwo nyifite visa yo kujya muri Amerika, simbyitayeho, nta visa nkeneye kuko ntari umuturage wa Colombia gusa ahubwo ni umuturage w'Uburayi kandi numva nkwiye ubwisanzure mu isi. Guhagarika visa yanjye bitewe n'uburyo nanenze jenoside bigaragaza ko Amerika itacyubaha amategeko mpuzamahanga. Minisiteri y'Ububanyi n'Amahanga ya Colombia yatangaje ko gukoresha visa nk'igikoresho cya politike bihabanye n'amahame ya Loni arengera ubwisanzure bwo kuvuga no kwigenga kw'ibihugu binyamuryango. Gustavo Petro siwe perezida wa mbere wa Colombia wambuwe visa na Amerika. Mu 1996 Perezida Ernesto Samper nawe yarayambuwe kubera ibirego byamushinjaga guterwa inkunga mu matora n'abacuruzi b'ibiyobyabwenge bo mu itsinda rya Cartel.
umubano hagati ya Bogota na Washington wongeye kuzamba ubwo Trump yasubiraga ku butegetsi. Mu kwa karindwi ibihugu byombi byahamagaje abambasaderi babyo nyuma y'uko Perezida Petro ashinja Amerika umugambi wo kumuhirika ku butegetsi, ibyo Washington yahakanye ikavuga ko ari ibinyoma. Nshuti bakunzi wa Primo Media Rwanda, iyi nkuru ya Perezida wa Colombia wambuwe visa na Leta Zunze Ubumwe za Amerika niyo dusoreje gahunda y'umunsi mu itangazamakuru ya none ku itariki ya 30 z'ukwa 9 kwa 2025. Ndabashimiye ko mwari mudukurikiye, ndabarekera komeza kureba ibindi biganiro bikuru urubuga. Mugira amahoro. Mucuruzi ngufitiye inkuru nziza, wivunika rwose kuko Swatas irari ku bwawe, iragufasha muri byose ukeneye. Wowe icyo usabwa no gukora urutonde n'ibisobanuro by'ibyo ushaka kugura, byose bigomba guturuka i Dubai, amazina yabyo, ubwoko bwabyo, ingano yabyo n'umubare, hanyuma Swatas kabigufashamo. Wivunika wishyura amatike y'indege, hoteli, umwanya n'ibindi bigenda ku rugendo rwawe kuko ayo mafaranga wayazigama. Itike y'indege yarahenze cyane, amafaranga yishyura icyumba cya hoteli kongeraho amafunguro n'ibyo kunywa, utibagiwe umwanya ndetse n'amafaranga utanga ujya kugura na kiriya. Sigaho rwose ibyo bishinge Swatas kuko uwo mutwaro yawe ugutuye. Iyi kampani zabyoroshya ikungure kurushaho, maze ayo mafaranga kugarukira ari inyungu aho kuba igihombo. Mu byo tubafasha kugura i Dubai harimo imashini z'ubuhinzi, izo mu nganda, izo mu biro, imashini zimesa, izikora indi mirimo itandukanye, spare parts, imodoka, telefone, mudasobwa, amasaha ndetse n'ibindi byo mu maduka bituruka i Dubai. Akandi gashya rero nuko mbere yo kubigura tubanza kukwereka amafoto n'amashusho wakwemeza ko ari byo tukabigura. Ibi bikoresho iyo bitumije bikugeraho hagati y'iminsi 2 n'itatu ku binyura mu ndege, mu gihe ibinyura mu bwato byo ari hagati y'iminsi 30 na 45. Swatas uyishyura atageze kuri 1/3 cyayo yose wari kwifashisha mu gihe wagiye i Dubai, maze ikagufasha kwegeranya ibyo waguze no kubikugerezaho bigiye. Ushobora kutuganaho dukorera igikondo cyangwa ukatwandikira kuri 0788 67 85 97. Gukorana na Swatas ni ukuzigama amafaranga, umwanya no kwirinda ibikujagaraza.